Ail gic gornel y prynhawn i'r Seintiau. Brobl yn ei chrymanu ddi mewn, a mae wedi mynd yn syth i gefn yr hwyd. Heibio Isaac Jones, oedd neb i Hwlffordd ar y postyn pella, yn chrymanu ddi o gwmpas pawb. Neb yn cymryd cyfrifoldeb. Mae yna fai ar y gôl geidwad Zach Jones, mae'n siŵr. Ond y Seintiau ar y blaen. Brobl tro hwn yn cael y gorau o Rhys. Mae yna hwpo, mae yna dynnu, a mae Brobl yn rhydd, a mae Brobl yn dyblu mantais y pencampwyr. Yn cael y gorau o Dylan Rhys. 2 i Brobl, 2 i'r pencampwyr. Davies, o mae'n cyflwyno'r bêl i Brobl. Camgymeriad gan Jordan Davies, McManus! A'r drydydd yn dod wedi dim ond 20 eiliad o chwarae yn yr ail hanner. Jordan Davies a'r bas ar draws yr amddiffyn yn cael ei rhyngipio gan Brobl a'r Seintiau yn ymestyn i mantais. Y tafliad i lwybr McManus yn gryf mewn i'r cwr cosbi, cyfle am y bedwaredd ychydig heibio'r postyn. Fawcett, sgiliau da gan Fawcett, Wilson ymlaen tuag at Duggan. Y bêl wrth dra Jordan Davies. A Brwsesi ymlaen at Duggan. Duggan, cyfle fan hyn. A'r bêl yn cael ei chlirio gan y Seintiau. Ond cyfle gwych i Elliot Duggan. Fawcett wedi oedi. Mewn i'r canol, Astles yn penio'n glir ac yn y diwedd. Ond nôl mae'n dod i'r canol, a chyfle gwych i Jack Wilson ar y foli. Nath ei ddal i'n bert, a dyw'r perygl dal ddim drosodd. Cyfle i Hwlffordd, na, mae'n y gam sefyll. Ond mi oedd yna arbediad rhagorol arall gan Connor Roberts. Y foli gan Jack Wilson, mae Roberts yn arbed yn dda. Ac yna'n clirio'n hir a dim cam sefyll yn erbyn McManus. McManus, ond tacl dda arno fe. Cieslewicz yn bwydo Rhediad. Daniels at y postyn pella. O, Leo Smith. Fe ar peniad dros y bar. Ben Clark. 2 ar 20 oed. Brobl. Canavan yr arbediad yn un dda gan Zach Jones. Cyfle i'r gŵr 19 oed sgorio i gol gyntaf i'r Seintiau. Duggan yn troi Astles y tro hwn. Duggan, tu hwnt iddo fe. Yn torri'r bêl yn ôl dros bosib. Pwy sydd yn ôl y cwr cosbi. A Brwsesi, cyfle mergyd. A Brwsesi, bêl yn gwyro! A mae Hwlffordd wedi cael ei heiddiant. Rhys a Brwsesi yn taro'r bêl gyda'i drod chwith, ond yn gwyro oddi ar Ceston Davies heibio i Connor Roberts. Y Seintiau yn ildio am y tro cynta mewn 5 gêm.